Bueno, ya que llegamos, está hermoso el bar de la casa nueva del Dani. Ahí está, con una amiguita. Y pasamos la oreja de elefante y la palma del viajero, porque de estas dos macetas sacamos de dos pindó que me las llevo por el vivero. Y después esta Arlicia, que todas las vamos a dejar adentro, porque no me gusta después de un trasplante así, pasarlas de piso a piso, en esta época del año todavía, pero lo podremos hacer. Pero como tenemos riesgo de helada, vamos a hacer que las vamos a cuidar un poquito del frío y después en septiembre las pasamos a piso directo. Miren lo que es el tamaño de estas plantas, ¿no? Se ven chiquitas porque están plantadas mucho más abajo porque es provisorio, ¿no? No es esa la medida de la planta. Así que bueno, espero que les guste. Chau, chau.